Veitokoni vinaka ni Paradise Beverages Tribe ni Luke na Ken ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia oqo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci, donumaki tale tu mai ena bogi vinaka nikua na noda porokaramu oqo ni noda porokaramu ni sere vou ena bogi vinaka nikua, ena sere vou kei Paradise Beverages, vei kemuni kece na itokani o ni sa qai sema tale tiko ga mai ena wase ni gauna vinaka oqo. Na vuku ni veibogi e dau mai sevutaki, vasikataki ka mai tavoci tale kina na nodra cakacaka ni liga o ira na veimatasere. Vei kemuni na sema tale tu ga mai ena bogi edaidai, ena vuku ni noda mai dua vata toka ena porokaramu oqo, ena sala ni kakaburaki oqo na Viti FM ena bogi nikua. Noda, o ira na veimatasere ena noda vanua, me vaka dau vakamacalataka tu mada tiko. O ira e dua na sasaga levu era sasaga tu kina ena noda Viti me vaka ni se sega ni se bau tarai cake me laveti na ivakatagedegede ni veivakamarautaki ena noda Viti. Da raica na homecoming mai vakayacori, da raica na veika era rawata o ira na veimatasere mai vanua tani, e. Ia, o ira na noda matasere era tu qo ena noda vanua. Sa levu na sere vinaka era biuta ka sa lai vakila tu na o ira na music industry ena noda vuravura. Ia, se sega ga ni bau rai sara kina na matanitu ena vuku ni veika ena rawa ni rawa mai kina me baleti ira qo. O ira na dau ni veivakamarautaki ena noda Viti, e. Ia, ena veigauna kece, ena veisiga, qo ra nanamaki tu, sa tevu me sa sirovi sobu yani na yabaki, era dau nanamaki vakalevu o ira na veimatasere me baleta tiko na vuku ni na top 100 dau vakayacori ena cava na yabaki. Ia, na gauna oqo nodra na gauna sa toka ga ni vavarau me ra sa tekivu biuta mai na veisere eso me nodra tarabu, koya me rawa ni a cabeta cake na vatavata ya. Me qai lai caka tale ga eso tale na awards ena mua ni yabaki oqo. E sa tiko tale ga kina na yacadra, koya ko ra dau saga tiko mai o ira na veimatasere oqo. Ia, vakavinavinaka kina vakalevu i Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni. Rawa ni tokona toka me dua toka kina na porokaramu ena bogi vinaka nikua, se na veibogi me rawa ni ra bau vakatakilai kina, se vakatakilai kina na nodra cakacaka ni liga o ira na dau ni veibuli sere ena noda vanua, dau ni veivakamarautaki vei keda ena veigauna. Noda porokaramu oqo, noda sere vou tale ga ena bogi vinaka nikua, oya na nodratou sere na Kavou Brothers. Matasere oqo na Kavou Brothers, na yaca ni sere oqo na Nomudrau Loloma. Oya na yaca ni sere tiko ena bogi vinaka nikua. Rawa tale ga ni o na qai vasauma mai na sau ni taro, kevaka o na rawa ni o winitaka na, kevaka o sauma donu mai na taro oqori, biuta mai na nomu naba ni talevoni ni mataka, yakavi ni mataka, da qai mai dabe vata tiko vaqo. Au sa na kacivaka sara yani o cei e sa mai rawata na qaqa, rawa ni nona kina se mena e ono na can na Tribe. Oya ko e dau winitaki tiko ena veimacawa. Qo na noda sere vou. Vakavinavinaka kina vakalevu i Paradise Beverages. Tribe ni Luke na Ken. Ia, vakabula tiko yani vei kemuni kece na sa sema toka tale toka mai qori ena bogi vinaka nikua ena Facebook page ni Viti FM, vakabula tiko yani vei Rosi tiko i Toga, dou bula vinaka. Vakakina vei Mereoni Tuivaga, dou bula vinaka. Ena sema toka mai qori ena vuku ni afternoon shift, vakayacori toka qori mai na Thames Hospital, mai na veimalamala vulavula mai Niusiladi. Vakabula tale tiko yani qori vei Livai Kaisawa, dou bula vinaka. Me kena ni mai na koronivuli e Savatu Primary School ena bogi nidai. Tinai Sitaita Navukaro, dou bula vinaka. Me kena ni mai yani vei kemudou na vakarorogo tiko mai qori mai Muanikoso. Amelia o Navukaro, o Laite Navukaro, Kaliova Karlo kei Senimili Vunake. Leni Waqa Baraki Wile, bula vinaka, ni bula vinaka tavalequ. Mai Malevani, mai Australia, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nikua. Ni sa uro tale ga ni Mayfair. Vinaka vakalevu na sema tiko mai tavale. Lewa Ciriwai, dou bula vinaka mai American Samoa. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai. Ekari Digauna, bula vinaka tau. Me kena ni mai yani kina vei ratou mai Delaivadra, Namuka mai Macuata, e. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nikua. Nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani ena wase ni gauna ni noda dau vakarorogo sere vou ena veiyakavi. Vakabula tale qori vei Sketch Rock, dou bula vinaka, me kena ni mai yani kina vei Buwati. Vei Buwati, Sake, Baby, Buna, Ana, Lewis, Tinai Lewis, Tamai Lewis, o Tua, Seli, Tinai, Sake ga qo. E doka na isuva ena vuku ni veinanumi ena bogi nikua. Russian Kido Rasta. E bula vinaka bro, qo ga mai Navolau naba dua. E bula vinaka mataqali, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Navolau naba dua. Ena bogi nidai. Dou qai loloma yani vei Peni, e. Vei Peni Tavoji, Tango Delta, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka tau. Me kena ni mai yani kina o ira na lewe ni koro e Navetau, Saqanivo, bibi ga vei iratou na matavuvale na Delai. Mere Gauna, ni bula vinaka. Isa, me kena ni mai yani kina o Tia, o Meme, o Nita, o Meci, o Va. Mai ena nomudou sema tu mai qori mai Samoa, ena bogi vinaka nikua, e. Talofa lava vei kemudou kece na sema tiko mai ena bogi nidai. David Simone, bula vinaka mai Ba. Moji TK, bula vinaka mai Liverpool, Josefa Ratawake, Moji, so se qora tiko ga ena bogi nikua. Mere Tinai Lusi, dou bula vinaka. Niu gone ira kece sara na gone ni Veivatu Lo mai Namosi. Ra tu vakacakacaka ena veiyasai vuravura. Ena bogi vinaka nikua. Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ena noda sere vou ena bogi vinaka edaidai, nodratou sere na Kavou Brothers, Nomudrau Loloma, ena bogi vinaka nikua. Sa nanumi kemuni kece sara tiko kina na itokani o ni sema tale toka ga mai ena wase ni gauna oqo, vakabibi tale ga ena Facebook page ni Viti FM, e. Kena ga mai vei Laisa Vulakoro na Vude Queen. Bitu kavoro, bitu balavu. Qai lewa ga. Ia, sema tale tiko yani qori, vakabula tale tiko yani vei kemudou qori, vei Mere Tinai Lusi, mai vakabibi ga vua na marama tinamuni o Iva Mere Rokovono, e. Mai Idrau Nivi, mai Rakiraki, mai Ra. Vakanuinui vinaka tu yani mataqali, Asaeli Saumaka, bula vinaka mataqali, mai Nasinu. Vinaka vakalevu na sema tu mai. Ratu Pua Savakurivalu, bula vinaka. Rasin Kido Rasta, bula vinaka. Cyril Mila, bula vinaka. Veinanumi tiko ga vei iratou na Lamiti, vei iratou na Lamiti e Valelevu. Mere Junior Roko Cakau, bula vinaka, bula vinaka. Sema tiko ga mai, mai Sigatoka Valley Road. Ratu Pua Savakurivalu, sa vakabula oti tu yani, se Asena Rainima, me kena ni mai vei ira kece sara na lewe ni koro e Matanuku, Ravitaki, Kadavu. Vakabibi i Navayalea, e. Tego Delta, me kena ni mai yani kina o Peni Lala Kobau. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Cava toka i keri i Salei. Miss Ana Sofia, isa, bula vinaka Miss Ana, bula vinaka. Ena bogi vinaka nikua, se o Sofia Ana Miss. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi edaidai, nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani ena wase ni gauna oqo. Vakavinavinaka tale vakalevu i Paradise Beverages, Tribe New Look ena kena, ena vuku ni veitokoni. Solosolo Leweni, bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei kemudou na sema tiko ga mai qori mai Nalilo, Wailailai mai Naitasiri. Moti Koroi Atuvou, dou bula vinaka mai Nabekavu, me qai nanumi ga yani kina. Votai ga vei kemudrau kei Bona, e. Zen Diago Vuicakau, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina, ena yanuyanu qori mai Nanuku, o Pio ga, Senio, kei Juki, e. Mari se Meri Tinai, bula vinaka, bula vinaka kemuni, vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai. Rosi ni Gau, isa ni bula vinaka, ni bula vinaka. Ni Milote Ratu Dina, ni bula vinaka mai Davuilevu House, mai Navutulevu mai Serua. Tamaya Maia, ni bula vinaka, bula vinaka tau, me qai nanumi ga ni kina vei ira kece na cauravou ni Valeni, ira so se qo ra tiko, kei ira era tiko mai Nukudrau, qo mai Nadi, Votualevu. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi edaidai, e. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo. Ulamila Suvia, dou bula vinaka, na vakalevu na sema mai ena bogi edaidai. Sa na mai cava tale toka kina na noda yawa ni sere vou, vakarorogo sere vou ena bogi edaidai, qai namaka tale tu mai na siga ni mataka. Namaka mai na noda italanoa lasa ena yawa ni Botiboti ena dua na gauna lekaleka mai oqo, e. E tamai Sai Kurui, Vanua Kula, dou bula vinaka, cola vinaka, cola vinaka. Me nanumi ga ni kina vei kemudou na gone yaqona tiko ga qori, Mika, Doko, Elena, tamai Juo, tamai Sai ga, e veinanumi tiko ga mai Rugby Town ena bogi nikua. Vakabula tale vei Noke Lewe, ni dou bula vinaka taciqu. Bula vinaka tuakaqu, sa loloma tu yani, loloma tu yani levu yani mai Okaladi, sa yawa. Rasen Kido Rasta, dou bula vinaka, me qai nanumi ga ni kina vei ratou na Rosi kei Cakau Levu, ena Volau naba dua, e. Viliame Vula, dou bula vinaka, Vateri Sisilia, dou bula vinaka, veinanumi ga vei kemudou qori mai Navua, vei Cama, Sifa, Kiti, vakabibi ga vei nomuni brother, Saiki, Jonathan, Moji, kei Vuta, e. Tai Tikoi, dou bula vinaka, mai loma ni koro ga qori, ena Ivakacau, na Veicovatu, e. Alison Tinai Pita, bula vinaka, Naqa Nabore, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina i Tropic Hood mai Lautoka. E Mori Raviti Sai, dou bula vinaka mai Naweni. Lepani Waqa, dou bula vinaka, Lepani ga mai Soasoa mai Labasa, vakanuinui vinaka tu yani. Lesi Sokia, me qai nanumi ga yani kina vei iratou na Tako kei na Lavo ena koro Nadrugu. Matuvale nei Raituku mai Toge, o Makelesi, Tinai, Selina, o Diana kei tamai Salumi, e. E, bula vinaka, bula vinaka yani, Selita Wati, na vakalevu na sema tiko mai Lautoka ena bogi vinaka nikua. Cava toka i keri na noda program.